Lihat nih, seekor lebah yang terlihat sepele, tapi dia pahlawan lingkungan. Tugasnya, keliling bunga, pindah dari satu ke yang lain tanpa henti. Setiap mendarat, serbuk halus nempel di tubuhnya. Terbang ke bunga berikutnya, dan serbuk itu jatuh tepat pada waktunya. Dan di situ polinasi terjadi, bunga mulai berkembang. Kecil, tapi dialah pahlawan yang membuat banyak tanaman bisa berbuah. Bila lebah tiada, pertumbuhan vegetasi akan terganggu. Kalau lebah musnah, itu musibah besar bagi alam. Lebah ini benar-benar penjaga ekosistem.